Aca, selamat Halo, sore Mas. Aca. Sore. Aku nanya nih Aca, Nanya apa? sejarah capcay itu gimana sih? Capcay itu berasal dari Fujian Tiongkok. Terus nama capcay itu berasal dari bahasa Hokkien yang artinya aneka ragam sayur. Namun capcay itu biasanya mengandung 10 macam sayuran, tapi kata cap itu artinya dalam bahasa Hokkien adalah 10. Tapi biasanya capcay itu jumlah sayurannya nggak tentu. Makasih Aca Ya, penjelasannya. sama-sama.